sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Herðu, þá ætlum við að fjalla innflytjendamál eins og við höfum gert að undanförnu hérna við Rauðaborðið. Þetta eitt af hitamælum í íslenskri pólitík og við erum alltaf að reyna að skilja það betur. Róbert Björnsson sem er flugrafinda virki, hann skrifaði grein á Vísi fyrir í gær held ég eða fyrir að dag, mann ekki, sem að fór víða þar sem hann var að tala Lúxemborg, þar sem að eru mikill fjöldi innflytjenda eins og hefur verið á Íslandi. En munurinn er sá að fjölgun hefur verið miklu meiri í Lúxemborg. Ég sló á það núna í morgun að ef að þróun íbúafjölda á Íslandi hefði verið með þeim sama hættu í Lúxemborg á þessar öld, að þá varu 48.000 fleiri landsmenn á Íslandi heldur en þeir í dag. Og það fer man til að velta aðeins fyrir sér hvort að vandi sér kannski hvernig stjórnvöld taka á fjölgun landsmanna, frekar heldur en að fjölgun landsmanna í sjálfum sér sé vandamálið, eða það myndi að eiga við ef að þetta væri ekki vandamál í Lúxemborg. Hvað segir þú, Róbert, er það vandamál hversu hratt landsmönnum í Lúxemborg fjölgar? Já, kom til sæll. Já, auðvitað hefur þetta náttúrulega sett ykkur að pressu á aðallega húsnæðiskerfi, það náttúrulega hefur hækkað húsnæðisverð hérna, en enga síður virðist að vera viðráðanlegt, til dæmis leigumarkaður, þeir eru með þak á leigumarkaði, þannig að leigan mín hefur ekki hækkað í 2 ár allavega og hún má mest hækkum 5% samkvæmt ykkur í sérstakri vísitölu. Ég sett er að leigan mín hefur hækkað meira þetta á síðustu 2 árum. Já, það er líklegt, og hérna, en þeir hafa gert vel í að byggja upp við þið jæmt og þétt, náttúrulega sérstaklega eftir svona kannski upp úr aldamótum þá fór að svona fjölga hérna verulega þegar að svona ýmis stórfyrirtæki fór að setja upp sínar Evrópu höfuðstöðar hér, það svona var kannski kveikjan að því, auðvitað hefur verið innflutningur áður, það byrjaði kannski upp úr 1960 þegar margir hérna Portugalir komu hingað til þess að vinna í stálfabrikum og svona þjónustu, en það var kannski svona upp úr aldamótum sem að fóra að fjölga verulega og það var náttúrulega stefna stjórnvalda á þeim tíma að reyna að laða að hvað getur satt fólk og talenta víða að. Og þá náttúrulega vissu þeir að til þess að fólk kæmi hingað af öllum stöðum og þá þyrftu þeir að reyna að geta búið upp á samfélag þar sem að fólk vildi gæti hugsa sér að búa og það náttúrulega krafðist þess að mikla uppbyggingu á öllum innviðum, bæði húsnæði, vegakerfi, eða samgöngumálum hérna er til dæmis, má nefna það, það er frítt í allar almenningssamgöngur, allar lestir og strætó, það er frítt. Þannig að það svona er eitt af þessu, þetta er stundum mikil umferð hérna því að hérna hingað, hérna vinna í kringum 200.000 manns sem að búa í nágrannaríkjum, keyra yfir landamærin á hverjum degi. Þeir eru ekki inn í þessari tölu sem ég var með áðanum fjölgun fólks sem að býr í Lúxemborg, það eru þeir sem að búa í landinu, en þar fyrir utan að þá er þetta svona líkt og, já, ég veit ekki eins og Manhattan, þetta sogar til sín fólk úr nágrannaríkjunum. Já, það passar. Segðu mér að því að nú hefur verið að tengja svolítið veika innvið á Íslandi og grunnkerfi við fjölgun þjóðarinnar að við erum mörg að lenda í því að það er löng bið eftir í viðtali við lækni, það eru kennararnir er að kvarta undan miklu álagi. Hvernig er til dæmis heilbrigðiskerfið? Hefur þú orðið varfið það? Ég vona náttúrulega að þú þarf ekki þurft að leita til þess, en hefur þú orðið varfið það að það séu erfileikar vegna fólksfjölgunnar fyrir heilbrigðiskerfið að bara að sinna fjölgandi landsmönnum? Já, ég get kannski sagt frá því að ef að ég veikist að þá tek ég upp síman og ringi og fæ viðtal hjá heimilislækni yfirleitt samdægus síðasta lagi daginn eftir. Og í fyrra þá endaði ég óvart á hérna bráðamóttöku veiktist og hérna þar þurfti ég að bíða í 45 mínútur.
áður ég var lagður inn og settur í CT-scan og var þarna eina viku og bara einstaklingsherbergi og fekk hreint ótrúlega þjónustu og eftirfylgni, þannig að ég get ekki, eða ég sá ekki að það væri vandamál en og við útskrift að þá þurfti ekki að borga að vissu eða hérna allir sem að vinna í Luxemburg og þar með taldir þeir sem að búa í nágrannalöndunum, svo lengi sem þú ert í vinnu í Luxemburg þá ertu sjálfkrafa inn í almannatryggingakerfinu. Heilbrigðiskerfið er einka rekið, þetta er allt sjúkrahús og allir læknar eru prívat, en all þessi þjónusta er með samning við ríkið upp á tryggingakerfi. Venjulega er endurgreiðslan í kringum 90%. Ég er endar og flestir eru með auka tryggingu þá oft í gegnum vinnuveitanda sem að borgar þá á móti og þannig að það sem upp á vantar frá þessum 90% um upp í 100% það er dekkað og coverað, þannig að hérna fyrir mína parta er ég mjög ánægður með heilbrigðiskerfið. Það eru margir innflytjendur líka að vinna í heilbrigðiskerfinu, hvort það eru læknar eða hjúkrunarfólk, þetta er mjög mikið fólk erlendis, þannig að það er kannski helst tungumála vesinn svona stundum, það er sumir sem er bara að tala frönsku og ekki ensku eða þýsku og þarfra myndi góðum. En einhvern veginn var það áður eða ekki, það er náttúrulega mörg tungumál sem eru töluð þarna í landinu. Já, þetta er náttúrulega svolítið trærir grautur. Þeir náttúrulega eru með sitt eigi tungumál, luxemburgísku, sem er svona, þetta er svona, hvað var að segja, láþýsk, mállýska má segja, mjög blönduð frönsku, en þetta var í raunin ekki opin og var ekki gert opinbert tungumál fyrir, já, ég man nú ekki hvaða ár það var, og það var bara á síðustu öld. Já. Fram að því og enn þann dag í dag eru þýska og franska opinber tungumál líka og hérna þessi eru öllu svolítið blanda saman. Já. En þeir eru ekkit að pyrra sig á því. Hérna. Ég heyrði það einhvers staðar að hérna svona framhaldsskólar og þarfir ofan væru á frönsku. Já, þessi er skipt svolítið í skólakerfinu, ég held að þeir byrji á þýsku og skipti svo yfir í frönsku, ég er ekki alveg klár að því hvernig þessi skipt og það reyndar getur skapað vandamál sérstaklega náttúrulega fyrir börninnflytjenda að hérna þurfa í rauninni að kunna 3-4 tungumál, sitt móðumál pluss eiginlega 3 luxemburgisku, þýsku, fransku og ensku, þannig að hérna flest börninnflytjenda hérna eru talandi á 5 tungumál sem er náttúrulega, en það gerir þeim kannski erfitt fyrir í skóla, þetta setur auka pressu á krakkana að þurfa að læra 3 auka tungumál sem eru kannski gendilega mjög lík og hérna það og merkilegt nokk hafa er ekki verið að koma mjög vel út úr PISA-könnunum til dæmis. Já. Það kannski, en þó er áhugavert að minnast á það að kennarastéttin hérna í Luxemburg er svo með þeim hæst launuðustu í landinu. Meðal kennari er kannski með þú erum kannski ekki að nefna tölur en þetta er kennarar hérna eru hálaunafólk, sérstaklega ef þeir eru með öll tungumál á hreinu þá erum við að tala um 100 stafrur eða meira á ári sko, þeir eru kennara. Já. Þannig að þeir svona leggja greinlega mikið hérna í þetta. En þessi fjölgun landsmanna sem er eiginlega sko tvöfullt á við það sem að Íslendingar er að glíma við, það er mikið álag á húsnæðiskerfið sem að hefur leitt til hækkunar á húsnæði en þeir hafa varnir með því að setja leigu bremsu eða til þess að takmarka hækkanir á húsaleigu. Þú sést ekki að voru varfið hérna álag á heilbrigðiskerfinu þannig að þeir hefur tekist að byggja það upp jafnóðum. Það eru erfileikar í menntakerfinu vegna fjölgunar innflytjenda og tungumála erfileika, líklega meira brottfall innflytjenda allavega þeirra sem eru í lágtekjustörfunum úr kerfinu ef að ég skil rétt. Já, það er náttúrulega, jú, það já, passar allt. Við þekkjum það hérna frá. Það er samgöngunar að það er frítt í strætó og
það er allir komast leiða sinnar, það er ekki vandamál. Það er ekki vandamál. Já. Við erum svolítið föst hérna í umferðarteppu, ég veit ekki hvað er langt síðan og við erum í Reykjavík, þú kemur ábyggulega óvart og kemur inga því að hérna eyðir fólk orðið bara hálftíma, þremur kortur kvölds og mótna í umferðarteppum. Já, akkurat. Og vissulega það hérna stundum líka kvölds og mótna náttúrulega þegar frakkarnir og þjóðrjarnir og belgarnir eru að kom inn og fara heima, þá eru náttúrulega teppur sem staðar og getur verið ferlegt sérstaklega komast til Belgíu getur verið stoppa alveg klukkutíma á leiðinni þangað sko en, en svona heilt yfir þá samgöngukerfið hérna mjög gott myndi ég segja. En eitt sem hefur verið sagt á Íslandi hefur eitthvað í þá verun að það hefur verið svo hröð breyting á íslensku samfélagi að það sé eiginlega skiljanlegt að innfættir að þeir séu svona uggandi að þeir ekki ánægði með þessa þróun að þurfa að tala ensku út í bakari og þrælfumundi gotunum. Er mikil umræða í Luxemborg svona að samfélagi sé kannski að breytast allt og hratt að það sé ekki að fara í góða leið. Hér er það svona að fer að slá í 20% landsmanna sem eru með erlend ríkisfang ég held að talan sé er ekki 47% í Luxemborg. Jú, það passar, það eitthvað svoleiðis. Ég myndi segja, ég hef ekki persónulega orðið varfið slíka umræði eða hérna útlending andúð eitthvað svoleiðis, auðvitað er það til en ekki svona, maður ekki eitthvað sem maður sér í opinberi umræðu ekki nema jújú, auðvitað kvartaður undan húsnæðismálunum og allt það, en og dæmi að Luxemburgarar neyðist sjálfur til að flýja land í ódýrara húsnæði, það er auðvitað til en maður hefur ekki orðið var við svona hatramma eitthvað megin ég veit ég hvað maður kalla þetta þessa umræði sem maður hefur byrt á Íslandi undanfarnar daga eða vikur en ég hef ekki orðið var við það hér auðvitað er útlending andúð því miður allstaðar til en það hefur ekki verið umræði ekki á þessum nótum og hérna auðvitað, en þetta hefur gerst hratt og hérna, en ég held kannski ennþá hraðar á Íslandi má segja en manni finnst skrítið að stjórnvöld skuli ekki hafa getað haft nein áætlun eða neitt plan vitandi í hvað stendi ég meina manni finnst það furðulegt. Já, þú fylgist með hérna Íslandi að utan eins og gjant er mislítika í útlöldum. Allavega reknaði ég með því að það hefur verið tilefni til þess að þú skrifar þessu grein að þú hefur verið að sjá þar breytingar sem hafa orðið á umræðinni hérna heima og ja, mjög stigvaxandi á síðustu vikum þar sem að það hefur gosið upp útlítika andúð og rasismi og islamofóbía og verið að tala innflytjendur eins og þeir eru að grafa undan íslensku samfélagi. Það er virkilega sorglegt. Og hérna, til dæmis, já, ég kannski fæ þá að segja kynni mín af sýrlenskum flóttamönnum til dæmis hér sem að ég kynntist þeim 2016. Þá bjó ég að vissu hinum einu við landamærin í Þýskalandi og þeir flúðu hingað frá Sýrlandi, þetta voru ungir strákar 19-20 ára gamlir og það var búið að drafta þá í stjórnarher Assad og hérna þeirra einu möguleiki að þeir vildu ekki, hvorki vildu þeir drepa eða verða drepnir fyrir engan málstað, þannig að þeir lögðu á sig gríðarlega hættulega fyrr hingað og hérna enduðu fyrir tilvílun bærinn hafði leikt þeim húsnæði eða leikt þeim íbúð í blokkinu það sem ég bjó og við kynntum fyrsta daginn sem þeim komu þá buðuður mér í te og upp úr því svona fór ég að kynnast þeim og svona reyna liðsinnaði með þeim og þetta eru bara virkilega duglegir, góðir strákar, þeir hafa staðið sér mjög vel annar þeirra menntaður rafmyndavirki núna í dag starfar við það ég bauði núna einu sinni til Íslands í smá heimsók bara svona til að reyna að peppa hann upp og hérna að fólk skuli vera hrætt við nú er hann til dæmis annar þeirra hann er lítt trúaður og er sagðist vera mjög fegin því að vera laus úr svona þessu
hvað að kalla trúar ástæki sem að sumstaðar, eins og við vitum, þrýst sumstaðar hérna. Já. Hinn heldur ennþá í trúna og sína siði og allt það, en ég sé ekki vandamáli við það, til dæmis bara til, hérna eitt sinn voru við að ræða saman og hann spurði mig svona út í það, byrju, hvernig stendur á því að þú býrð eitt, þú ert ekki giftur, þú ert ekki börn á þínum aldri, hvað er málið? Og ég sagði honum eins og ég væri að ég væri samkynhneigður og hérna og var svona veltaði fyrir mér hvort hann myndi þá ráðast á mig og henda mér fram á svölunum en hérna það var nú ekki alveg þannig, hann eftir samræður okkar þá stóð hann upp og faðmaði mig og sagði elska mig eins og bróður sinn þrátt fyrir að hérna ég væri trúlaus hommi sem að fílaði beikon þannig að, hérna, þannig að þetta er nú ekki hættulegra fólk en þetta en maður sýnir þeim smá bara virðingu og vinsend og reynir að hjálpa að þá fær maður það karma miljón sinnum tilbaka og þetta eru mínir tröstustu og bestu vinir í dag. Þannig að sjá hvernig fólk getur talað og trúa því að allir múslímar séu ykkur hryðjuverkamenn, ég meina þetta er, ég bjó nú áður en ég kom hingað, þá bjó ég Bandaríkjunum í 8 ár í svona the buckle of the Bible belt eins og þau segja, Oklahoma. Og ég get svo svarið að ef að við ætlum að fara að dæma kristið fólk út frá þessum jesúskoppurum þar sem eru auk þess með byssur og veifandi byssum og biblíum, hver er munurinn á þeim og talibönum, maður veit það ekki en þetta er svo fáránleg og heimsk hugsun að hérna, get ekki bara tekið fólki sem manneskjum, sem fólki. Og reynt að setja sig í þeirra spor, reynt að skilja hvað þetta fólk hefur þurft að gangi gegnum, stríð og hörmungar og kúun og þarframyndi götunum og það eina sem þetta fólk vill er að fá að lifa ykkur lífi í friði og hérna fá ykkur tækifæri til þess að eiga líf. Maður skilur ekki hatrið og andúðun út í þetta fólk en hérna það er bara já, maður skilur það ekki. En Robert, nú hefur þú eiginlega búið eiginlega megnið af þessari öld erlendis, eða ekki? Jú, það er rétt. Ég kom reyndar heim að loknum námi, eins og ég sagði ég var 8 árið í Bandaríkjunum og kom heim 2009 í mitt hið svokallaða hrun og hérna og búsáhaldabyltingu og þjóðfund og nýja stjórnarskrá og þrátt fyrir að maður hafi nú þótt að hafi verið þungt ástand þjóðinni þá að þá svona fann maður ykkur á von með þessari til dæmis með nýju stjórnarskráni sem að við veitum svo hvað varðum. En ég kom auðvitað heim með skuldir á bakkinu, námslán og reyndar, ég þurfti að taka lán fyrir skólagjöldum og hérna þar framhættu göttunum þannig að bankin minn var nú ekki fljótur að eða ekki sett segi að hérna bjóða mér að skuldbreyta því öllu saman yfir í myntkörfulán á miklu lægri vöxtum sko. Þannig að það fór nú eins og það fór þannig að ég sá fram á að ég myndi aldrei að sjens eignast húsn eða komið þakið í höfuðið eða eiga breyk á Íslandi eins og staðan var þá þrátt fyrir að ég væri mjög heppin að komast í góða vinnu og allt það, en það bara að vera á leigumarkaði með skuldir, það var, maður sá ekki alveg hvernig það átti að ganga, þannig þegar ég fekk tækifæri til að flytjast út, það var í byrjun árs 2012, að þá svona ákveði að stökkva þá tækifæri og manni fannst strax, það var svolítið skondið, ég ráðfærði mig við einn vinnufélagi minn sem hafði verið hér og búið hér yfir 10 ár, hann sagði Róbert, þú eru að búa undir það að þér verður pakkað inn í bómull þannig þótti það svolítið spondi ég vissi ekki alveg hvað hann átti við fyrir en að ég kom hingað en að fá að upplifa þetta samfélag hér miða við Ísland því miður, ég vildi óska þess að Ísland reyndi að læra eitthvað af þeim hérna þó auðvitað er ekki hægt að segja að Luxemburgarar eða hérna Luxemburg sé fullkomið allir leiti en
og þetta margt sem má gaggrína til dæmis lágskattastefnuna og hérna já eins og við vitum Það var en megin sorry hérna almennings er laus við þetta basl og þetta hamstursjól sem að Íslendingar eru eiginlega dæmdir inn á til þess að já hafa ísjú á. við erum ekki að tala um það að 30% þjóðarinnar sé með yfirdrátt til að lifa mánuðin. Það er ekki þannig. En hérna varðandi svona umræðuna sem hefur verið að breytast hérna og það er alveg augljóst að hún hefur svolítið svona slegið þig, að alltaf fékk þig til þess að skrifa þessa grein og eitt af því sem er verið að fólk er að velta fyrir sér núna að það voru svo fáir innflytjendur hérna á síðustu öld og við höfum svo einsleitt samfélag að það einhvern veginn hlaut að springa út með einhvern veginn svona þessum hætti að því að þú eiginlega hefur eiginlega búið mest erlendis á þessari öld og ert alinn upp í gamla Íslandi, hinu einsleita Íslandi. Kemur þér þetta óvart svona hvernig umræðan er hérna eða þegar þú hugsar aftur finnst þér eins og að við höfum eiginlega alltaf verið svona með einhverja útlendinga andúð? Já og nei. Auðvitað hefur þetta alltaf kraumað eitthvað staðar undir og hérna maður svo sem jújú, gamla Ísland það var auðvitað já, það var eins og það var en maður var að vona og maður hélt að svona hugarfarið væri orðið svolítið svona breytt og þess vegna kemur að mér óvart og bara er verulegt sjokk að sjá hvernig fólk sem að maður kannski hefði talið að væri svona kjört og vantað virðingu sinni, hvernig það leifi sér að tala í þessari umræðum. Man finnst það bara mjög sorglegt, ég get ekki annað sagt, á þessum tíma. En auðvitað ætla ég ekki að gera lítið úr því að náttúrulega fólk sem upplifir náttúrulega fátækt eða hérna já, bara erfiðleika, það er ströggl að búa á Íslandi og þá er kannski mjög auðvelt að finna einhverja blórabögla og kenna útlendingunum um það en væri ekki nær að líta sér nær. Ég bara spyr, er ástandið í þjóðfélaginu svona virkilega út af þessum innflytjendum sem eru nú að reyna að gera sér besta til þess að halda öllu uppi með sinu vinnuframlagi, þá kannski ekki mikla þakkir fyrir það. En er það ekki frekar, ættu ekki frekar kannski að líta á stjórnvöld og þá kannski strategíu sem að ef að hún er til hvernig þetta þjóðfélag á að fungera. Þannig að maður spyr sig. Já, það er víða í Evrópu hafa risið upp flokkar sem að keira á útlendingaandúð í Þýskalandi sem er nú hann, fyrir austan ykkur að þar er flokkur sem að var svona íhuga að leggja það til að öllum innflytjendum eru þið bara vísa á landi. Er eitthvað slík stjórnmálaöfl sem að hafa sprottið upp í Lúxemborg svona í kjölfar þessarar svona miklu breytinga sem hefur orðið á samfélaginu og fjölgun innflytjenda? Það er því miður flokkur á þingi sem er, má segja, kannski systur flokkur Alternative for Deutschland. Þeir náðu, held ég, þeir unnu nokkuð góðan sigur endar í kosningunum í fyrra. Þeir komust upp í, held ég, 9%, ég man ekki hvað er með fengumur þingsæti, þannig að þetta er til. En hins vegar, þeirra orðræða hefur samt sem áður ekki verið alveg á þessum nótum og hérna þeir vita það að þeir kannski komast ekki upp með það hér. En, og þeim hefur ekki verið leift í rauninni að hérna sá sínum svona hugsjónum eða það hefur ekki gengið í Lúxemborgara þeirra sjónamið hinga til, ekki meira en þetta, jú, auðvitað maður segja 9% er 9%, þeir fóru heldur upp úr hvað 5-6% áður og upp í 9%, en auðvitað er það áhyggjuefni að vissu leiti. En eins og er að þá myndi ég nú segja að það væri samt sem áður þetta væri ekki já, þeir væri ekki komin mjög langt hér en þá sem betur fer og einhvern veginn ég meina, en það er auðvitað
ég meina heimamenn Luxemburgar, þeir hafa það nú flestir sæmilega gott, þannig að þeir hafa kannski yfir minnu að kvarta heldur en í Þýskalandi þar sem að svona stefnan hefur verið meiri svona svelti stefna, það er að mörguleiti lá launasvæði þar á stórum hluta og svona hafa myndast þetta meiri ýmiss konar vandamál en hérna eins og er allavega ennþá þá er það ekki mikið vandamál hér myndi ég segja. Herðu, Róbert, kæra þakki fyrir að leifa okkur að slá á þráðin til þín og takk fyrir greinina sem hún sendir, hún var ansið hressilegt innlegin í umræðuna hérna á Íslandi. Kæra þakki fyrir mig. Já, kæra þakki. Og þetta segjum við að séu lokin á rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka Róbert og öðrum gestu sem að hefða hingað komið í fjörlega þátt, kærlega fyrir hjálpina og ykkur sem að eruð að hlusta og horfa. Það er fyrir ykkar tilstuðlun að þessi galdur verður til sem er þessi fjölmjölun, þessi samstöð sem við erum að byggja upp. Þið getið verið virkir þáttakotum með að benda vinum og vandamönnum á efni sem ykkur líkar hér á samstöðinni. Benda á að það má finna okkur á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðvarsveitum, í útvarpinu, á Stórhöfuborgarsvæðinu 89,1, á FM og það má líka ná í þessa útasendingar á spilaranum, bæði á netinu spilari.is og svo spilarinn líka app sem má hlaða niður í síma og hlusta á samstöðuna og allar íslenska sjónvars útastöðar hvað sem er í heiminum. Svo eru komin í sjónvarpið með annan fótinn til þeirra sem að fá sjónvarpið sitt frá símanum. Þar eru númer 5 á fjarstýringunni. Vonandi munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á samstöðuna. Ef ekki, ja, þá getið þið bara skipt yfir í síman, þetta er nú meir og minna allt sama þjónustan sem er veitt. Munurinn er sá að þeir sem eru hjá símanum fá samstöðuna. Þið sem vilja hjálpa okkur við að byggja upp samstöðuna, umræðu vettvang og fréttamiðil getið gert áskrifundur. Þá farið inn á samstöðun.is, þar er hnappur sem ástendur áskrift. Ef þið ítið á hann getið skráð okkur fyrir 2500 krónum á mánuði, þið megi borga meira eða viljið og þið sem að kjósið getið látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er mitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er útvars- og sjónvarsstöð og fréttamiðil í eigu áhorfenda, lesenda og áheyrenda. Allt sem við sjáum hér og heyrið er í bóði áskrifenda og þökkum kærlega fyrir. Við segjum þetta gott í kvöld. Ég verð hér næst á morgun klukkan 4, þá er vikuskamtur, þá förum við yfir fréttir vikunar með góðum hópi fólks, en ég segi góða nótt að sinni. Segðu það á samstöðinni.